batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Toi arekkán asé, yián to onorar muntu post tuli diyum, arekkán video diyum. Toi Twitter or mazé Amerikar uggwá borka fijja tweet ekkán asé, post lekké baiththá gorí, beci hótara mani óde endilla ariya Musolmanolla buli. Ziba Stephen Miller buli hoiyóre asé, ite ekkán asé, baiththá gorí post lekké. Yiánor mani beci Musolmanolla beci bari. Toi ite hoitó saádde, hóde Musolman ziba niki asé, Islamic terrorism ziba niki asé, íba asé, ziyót asé, yót táke de no hóde, oinno zagattú asé, íbare bonaiyóre ane de hóde. Fallaiyóre ítara ane de, endilla mikká gorí hoódde eriya. Toi hóde íba híjorotor age terrorism hóde íba eçé no accíl. Motolob, ítara asé untú harai no zaite eçé, mani terrorism, Islami terrorism hóde íba no accíl. Elzam lagadde eriya, policy loiyóre, politic loiyóre, elzam ókkol Islamic, mani Musolman ókkolore elzam lagadde eri. Toi ite hoitó saádde, Islamor mazé terrorist hóde íba no táileyó ítara adda baáttu toiyar goríyóre ane de, endilla hoitó saádde eri, endilla buzáibolla saádde eriya. Toi yiánor mazé asé ekkán ARSAr torfóttu gura mikká goríyóre lekí juab diyé. ARSAr torfóttu lekédde, hóde ziyán niki Hiroshima, adda asé Nagasaki, ziín niki zaga accíl, íinor mazé Pothoma kobba saigódde, dutiya kobba saigór mazé etom bom hone félaiyé? Ar endilla hóde Erakor mazé 10,000or uore pablik manúic ókkolore hone maijjé? Hóde Pothoma kobba sai hóde dutiya kobba sai, foila duniyar lorai hóde dusara duniyar loraire hone cúru goijjé? Hóde córomor ekkán hudud asé. Córom no táile motolob ziín ín lekí fare, en hoitó saádde eriya ARSAye. Juab diyé de hare? Amerikar borka fijjare. Te ematta onorare hoi. Duniyair mazé terrorist hóde íbare toiyar hone goré de no goré de yián 6 minit ekkán 57 sekend Indiyar uggwá Hindu profesore asé ekkán video niyalaiyé. Yián onora cúndor gorí fúnile buzí faribá. Íinor main gujja óilde hóraf manúic, Al Kaida hoó, ISI hoó, beggín bana dódde hone Amerika hóde íbaye. Elzam laga de hare? Musolmanore. Te étella mor báiyain ókkol, mor Musolman Rohingya báiyain ókkol, onorare Allar mazé ziba añára Musolman uore asé, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor matahé ziba Kuran Córif nazil goijjé, íbar mazé 1400 bosór age yar hoi diyé de, Yohudi, Nasara, zidún kafer mucrik ókkol asé, ítara tuáñrare otún fán modot no goríbo, zetún asé tuáñrare ítarar dinor mazé loi zaigói no fare. Yián Allaye hoiyé de hotá, Moulana sáb ókkole, alem sáb ókkole beggúne zano de hotá. Ar endilla amam báiyain diyó Moulana sábe hoiyé de fúinno de hotá. Te tolla onora hár thaimor mazé, hár zagar mazé Rohingyar ziín bála bála activist ókkol asé, ítara beca beci acá ummid goré de har uore? Amerikar lal samarar uore, ziba Islamor ducmon, Islamore hóraf bana, Islamore estemal goré, UN banaiyé de Musolman ókkolore tosnos goríbolla. Te Musolman ókkole biccác goré de UN ottú añárálla honó ekkán ham óiyore aibó. Endilla aksoriyot añára Rohingyar activist ókkole ki goré? Biccác goré, yekin goré. Yián dase añárálla hottór guná de yián tuáñra nize nize báfi só. Allaye ki hoiyé? Tuáñra ki gorór? Hár uore yekin gorór? Hár uore biccác gorór? Yíayo dekíra muntu. hoóde UN Assemblyr mazé 2025or, ki nam hoóde, Toóñla Báimor mazé de asé, Rohingya koumolla kessú fáisala goríyoré aibó. Yíanor mazé kessú báiyainde de asé, ótti tiye zeilla niki asman foribó buli hoi raitta neçibó, círi théngoré uá gorí neçe, acá ummid gorí. Toi yíaye de asé endilla mesal loiyóre de asé, añára Rohingya ókkole entezar gorédde yíano dahá zar. UN Assemblyttú bóle fáisala ói aibó de Rohingyalla. Afsus, duniyar agamata larái hone dórai diyé. Duniyar agamata jinis ókkol, hóraf hóraf jinis ókkol, saman ókkol, ducmon ókkolore hone der, ducmon ókkolore di diyóre musulman ókkolore hone marar. Ín beggín báfi báfi saiyó na. Filistin hoóde yían musulmanor dec, Allar gór asé ze ekkán zaga. Endilla zaga yíanoré Israel buli hoiyóre de asé, aziya Israel buli hoiyóre. Edún edún manúic de asé, lak lak manúic gura gura fuain mari féledde. Honó bisar Amerikaye gorí denne, UN e gorí denne, baade de asé ICC e, ICJ e gorí denne, zedún kut banaiyé ine gorí denne. Beggúne zaga zane de Israel hoóde, Israelottu dec nái, iún de asé hodún bácinda koum, báca koum, Mog bagir dóilla dhahañt koum. Íinoré de asé Hitlare no mariyóre dua gorí raikkíl de kiyólla, beggún mari félaiyé. Duniyair maincé de asé aññí zonor fore buzí faribólla, Israel hoóde íba duniyair mazé hondilla hótara, hondilla hóraf koum de yían, aññí kiyólla mari félai de yían buzí faribólla buli, ítar de asé artikelor mazé leká asé. Étolla buli Israel hodún dua gorí baki raikkíl de. Te aziya úne hoitó saidde, engorí zulum gorédde nizor decitta maincóre. Itará báca refugee baade. Ínor mazé Amerikaye keéngorí modot gorér, honíkkáre matite denne. Étolla mor báiyain, mui honó siyasi, politik, onorár muntú gorór modde no, buzíbolla hoiddúa. Ze Rohingya koum aziya 75 bosór dára mogodde Bormáttu zulum háite háite aziya ekélat fori giyói. Borma koume eri diya Mog koumoré diyé añáráre zulum goríbolla. Thaim ibár mazé yó zodi añára lamba lamba hotá hoi hoi, etek gorí gorí boi táki, añárar dóilla bekuf duniyair mazé gadá uddúa táibo né? Zendilla gadáye de asé uor dhákottu zai, soledde fanit nizor búl gorí baade nizor dhákottu búl fani há. Toi yó añára endilla noó né, buzá no, endilla buzá no forer né? Kiyá aziya Arkanor zominor mazé sirif Mog bagi asé de. Hókumot giyé goi. Thaim ibár mazé zodi añára thaim pas gorí dóti gilé, zaiyum, goríyum, toiyar goijjum, eén goijjum, oón goijjum, eén hoi hoi boi táki dóti gilé, te añára adda asé hók hóde íba loiyum de hoóñtte. Añára Arkanot zaiyum de hoóñtte. Rohingya koumor hók loi faijjum de hoóñtte. Endilla mouka to aññí no fúniyo, no dekíyo. Rohingya koumor hók loibolla mouka thaim ibáya. Yá 2025or mazé, 2024 Disembar óite añárálla mouka íba Arkanor zominot gúredde. Sirif añára loi nesaádde Arkanor zomine. Keén mouka gúredde? Militeri giyé goi, Mogoré di. Toi thaim ibár mazé zodi añára nizor zominná nize loi nofaridde óite gilé, te añára de asé muúntu ar Arkanor zominor nam uddúa dóri nofaijjum de yían ebbe geranti diyariyé. Toi bad baki buzí sinti soó onorá, báfi soó. Lamba lamba etek ó nogoijjó, galali ó nogoijjó. Zodi Rohingya uddúa óite gilé, Arkanor zominor lagedde óite gilé, Arkanor zomin to hámaka fottí zonottú laibo. Kiyá beggún Rohingya zedún asé, beggún théngor tolor meçi sára. Tétalla beggúnottú to lager fóros óiye. Thaim ibá zodi lami no fara de óite gilé Arkanor zominot, yá honó habos loi holom loi lamile no óibo. Kiyá yá zibá niki guruf asé Arkanot, ibá óilde dhahañt. Ibá duniyar hotá yó no fúnibo, duniyai ibáre kessú no goríbo, goríyo no faribó. Tétalla ibár loi lamite ki loi lama foribó? Laçi uddúa dol ói ítarattú ziín asé íin loi lami, mari ítararé duñrai, thaim ibár mazé añáráttu ki gorá foribó? Hók hóde yían loi fara foribó. Noóite ar rasta bilkúl muúntu aibó de yían dahá no zar. Toi dua goijjó onorár muúntu bout kessú hotá hoi goloti óile maf gorí diba, diri báiyain.